Anya aya. Anya aya. Anya aya. Anya aya. Pagkakatawaan nga agkakaruba. Anya aya. Pangsutsutil ka dagiti politiko nga agkakapusaksaken, agkakataraki. Anya aya. Anya aya. Ray-rayaw ti aldaw, aperme iti gargaragga. Anya aya. Anya aya. Programa nga umay mangray-rayaw kada kayo. Mangsutsutil kadigita kaunggan nyo. Mangragragsak kadigita malidlidayan na puspuso yo. Umay kayo ang kaaruba tatinggen ti gargaragik a programa ditoy RPN Radio Ronda sa Istres 9 apagpusipusan kadigita radyo. Umay mangparparagsak ken manglilinay kadigita in kayulutlutten da ina di Ruliti ken Hanibi kadwada pay Dalulo Raki ken Lola Beshi. Mangrugi kada oras iti alas 10 iti bigat agin gana alas 12 iti tinga ti aldaw. Lunes agin gana iti biyernes nitoy nalataken kaunaan a radyo ti kailokuan. Anya aya. Walang pikunan, walang personalan. It's just pagkakatawahan lang. Yes, it's another day edition, another morning edition for Anya Aya, and this is your Inabi in the place to be, DCRL Batak, RPN, Malagaya, makagbalik na doon. RPN DZRL 629 kHz Radio Ronda. Dito'y pailaeng RP Building Baay Batak City. The RP Building is owned and managed by RP Building iti DZRL guys is owned and managed by Ma'am Daybelin Pungtilan and City, Batak City Engineer Richard Pungtilan. Hi, kumusta kayo dito baba? Kumusta? Mamimiss ko ti makisalsalita no ko kay Ma'am Daybelin ken ni Sir Richard. They are all busy guys. Kumusta mat iti mga matmaton iti DCRL, the personnel, technical department, composing of our good-looking engineers, the admin headed by Sir Joel, siyempre, ni Apo Rod Sadjan, our general manager, DCRL. Hello, kata kayo amin. At siyempre, dagiti agkakasingpet nga, security guards tayo, ito'y istasyon ti radyo. And of course, at daw muna nga agbuy-buya, tingtingit kada tayo itata, in the person of Jacqueline Rivera. Ni Jacqueline Rivera is a kagawad of Barangay Baksil, Dingras, Ilocos Norte. And soon, igas ko ito iso na, hindi lang mangyayari dahil because of some pertinent documents na ikakasa natin today and some other important matters to tackle. So, hold on ka lang muna, Jacqueline Rivera from Baksil. Magkakaroon tayo ng balitaktakan at maraming mga kwento sa buhay to inspire our everyday lives, to inspire everyone. Hi, Edgar Beth Malabed. Hello, Kinka. Yes. Today, I'm just so glad because I will be introducing, introduce ko kada kayo apo nga may sa, once a week matlaki di deti, may sa nga segment iti Anya Aya. Because Anya Aya, kat may sa deti nga programa, nga uri anak ket mapagsasaritaan. Diba? Mapagsasaritaan no anaman dagiti kayatyo nga pagsasaritaan, right? So nga, addan to i-introduce ko kada kayo nga once a week, pintas dito nga, dito habang nga agluto ka, no habang nga dito agi-prepare ka, adamang mga sabali mat nga boses, nakapinpintas ti boses na. Dito ka early, para iti early news, na may amog tuto na madamdaman apo to mga ganyo. The opening salvo na. Nung sakpay kiteta, agrita man pa lang, hi Edgar Beth Malabed and to your family. Hello. Yes. And then, ni Jacqueline Rivera, kundi iti amin apo nga, agdangdang kiteta, anya ayang program tayo. Itatan apo,
Adamay labasaot dito. Adamay labasaot nga may isang pertinent document, may panggap iti may isang letter. Adamay isang letter, puro letter iti iba basa tinitata. Adamay isang letter coming from adas na simangpat iti na ganun. Email me deputy pagpagana regarding the World Council Excellence Awards kunana. Ana ka dito World Council Excellence Award kunana. Yes, Ilocania, kadwak nga Ilocano, Balang Gagarin and the rest of my friends. This is a good news for all of us. Dito magbagana apo dito letter coming from the World Council Excellence Award. Kunana apo, the first World Council Excellence Award is happening here in Ilocos Norte on July 30, 2022, alas 2 nga mangrugi dito apo. At the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino in Barangay Kalayab, Lawag City. Ayan. And then, dito World Council Excellence Award apo. The World Council Excellence Award is a global excellence award giving body and institution recognizing the people in their field of expertise, skills, talents in showing to the world that every person deserves to be cited, deserves to be awarded. Kunana, the chairman's vision is to see Ilocanos, Filipinos around the world to become a world-class excellence achiever and leader. For interested applicants for the M3 Gawad Karangalang Filipino sa Gisag Maharlika by the World Council International Convention in commemorating Lingkod Kalusugan at Edukasyon for Global Humanitarian Icon Peace Prize Awards 2022 kunana apo. For more informations and details, please contact Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani Tamayo at 0916-204-407. You may also submit your entries and requirements sa aming email ad at alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Ulitin po, alt.medicine@ngtwellnesscenter.com. Deadline for submission of entries and nominations will be on Monday, 18th of July, 2022. Balang Gagarin, sabi niya, Jacqueline Rivera, congratulations, sabi nila, thank you so much. Gloria Elizondo, Gloria Marcelino Elizondo is also watching coming from Hawaii. Thank you so much. Joe Aquino Dalit is also watching. The first World Council Excellence Award, my God, is happening in Ilocos Norte. Dati ka na yung ibagbakakabsat nga ori may saka nga janitor, may saka nga ang kungalalang yun. Because iti-amin ko na the vision that the chairman nga ni Dr. Bobby Brimon, his vision is to see every Filipino, every Ilocano, every Filipino citizen to be a world-class excellence achiever. Everybody gets to be cited and awarded. Dapat maikanta ti award na gitoy at to make their lives better. Apay nga agbalin nga napintas itibiyag ti awardan. Yes, because you are being recognized. You are being recognized na sikat at aramidam, ti makayanam, iti society, iti may sangalin niya in line with your expertise, talents, and skills kunana. In line iti expertise mo. Anak ka iti expertise mo. Balang Gagarin. Di Balang Gagarin, manok ka din nga tawon nga nagbalin nga a professional makeup artist ni Balang Gagarin. Manok ka din nga tawon nga isuna ket may isa nga designer. Manok ka din nga tawon nga isuna ket may isa nga member iti active iti LGBTQ. Di ba? Ni kumamot Jacqueline Rivera, si kamot may isa ka akagawad, manok ka din nga terminum iti kagawad.
as a barangay kagawad. Mano ka din nga terminom as kas may isang politiko. Mano ka din nga tawon mo kas may isang teacher. Kunana di ngamin. Iso nga ori ni manang ko nga Diyos, mano nga tawon nan nga agtitiisan nga kas may isang mother. Mano nga tawon nan nga agtitiis nga kas may isang entrepreneur. Ma-awardan di kita. Hala nga di kita ada kwartana, hala nga di kita ano baba nang timaw awardan. In line with your skills, talent, and expertise, guys. Kunana. Iso nga, the World Council Excellence Award, nakapinpintas deti apo, tapno dagiti tattao, handa nga ibagbaga iti bagbagida, nga syakit may sala nga kastoy, syakit may sala nga agtaltalon, syakit may sala nga vakla, syakit may sala nga gwardiya, hamoy bagbaga deta apo, because dagiti screening committee, daytoy nga ministry, the World Excellence Award, the WISEA, katalaga nga mangmangtag iti award kadagiti tattao nga deserving to be cited and awarded kunana. Watching from Vancouver, Canada is also a teacher ka pala dita Sir Emerito Edra, kasi ni Sir Elmer nga kasakit iso ti may sa kalalayan ko nga rod nga teacher iti Solsona way back. Mary Jane Balagat is also watching. Mami Mabel Rubio. Iso nga itulit is also watching. Iso nga po na akasta apo, no sika kat may sa nga ina, no sika kat may sa nga janitor, no sika kat may sa nga paradalos. Ore paradalos ti Kasilya para kay dita eskwelahan janitor, janitress. Kitkitaan niya apo dagiti tattao who are deserving to be awarded. Sino ti di mangayat nga ma-awardan? Diba? Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Siyak ni Clarita Uguro, Batak, Locos Norte. Hindi, siyak pa'y napadasan deti tibok ko sa apo, nasakit tibok sit ko. Deti ko na nga acid. Napadasan mo nagpadpadoktor, nung mo itlata. Usar kidi ko serkot ko. Omeprazole, ngamidi ko amang kung kanahin ti di CRL ni doktora. Ti TB ko, iso nga ko nakide. Tumanod na kwarta ko. Padasik tuman ti gumatang iti TB ko. Di kuan ala sinubok kumot ko na ni doktora nga 15 ml every after meal. Tapos maligam-gam na tubig. Lako si Mayaan. Kasi na po Diyos. Nga napintas ni pinagbawas. Iso nga jak maiwasan dati sir, dalat pa dati ko. Makunak, da kay nga madipe nakapadas, apo, padasin yung muti tibikos, no kasanong muti maitid na kada kayo.
Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimong, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos ang papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory. Han nga dati kinasimple lang ti kukuan ti tao kas may nga tao kitkitaan tayo guys, kitkitaan tayo no ana digiti may title to give back, to pay back kunana bayadan tayo digiti saksakripisyo ti tao nga makita tayo nga agpurpursigi kadigiti expertise ka, di ba? No may ka nga teacher nagbalin ka nga effective and efficient teacher Walden Hernandez Mamwad and Mary Jane Balagat and Mami Mabel Rubio. Ma-awardan ka hanga dati agin mo mulagat kita tao nga uri na saya at aramidam di da kala awardanan di da kala recognisarenan. Dati nga award giving body apo is a very legit one. 29 nations that the World Council Excellence Award. Adon nga generals, iti PNP, adon nga artista, adon nga humanitarians, adon nga digitay civic workers, adon nga organisasyon tinaaw-awardan. You have a very nice, inspiring topic, anak. Yes, because, thank you so much, Mami Mabel. Because, uri iti agpukpukis lang kung kunam nga rod. Because you made a difference. Dagito yung natataw, dagiti agpukpukis, dagiti babasit nga kitkitaan tayo tala aglakot tarong. Diba? Isuda kat parte iti community. Digita. They are important factors for municipal iti micro level going to the macro level kunana adangarog micro. What are micro? Small things, babasit laeng. Micro at dati diti rural, and the macro level mapangkamot iti urban kunana. Kadigiti babasit nga tao behind the success of every organization. Here are people. Kasla kuma iti production, kasla kuma iti may nga sine. Tila makitkitam ije akit je producer. Tila makitkitam akit je artista. Vilma Santos in her starring role. But behind every success of a story, behind every success of an endeavor, there are people behind. Cameraman, lightings director, extra. Dagiti ti mga ramit, iti may nga success, iti may nga organisasyon. So, the World Council Excellence Award will happen here in Dingras. Hello, Mang Leilani, Jacqueline Rivera, and Melody Villa Palmes is also watching. To my friend Roderick Ballesteros is also watching. Kikunana ti iyan envision ni Pastor Dr. Bobby Brimon kunana, the chairman's vision. Dati pan naka-head, dati nga ministry nga agit-itid ka award, guys, is to see Filipino around the world to become a world-class excellence achiever. Kunan. Diba?
Bangs Lauksap is also watching. Ano natin ibagbagan ni Jacqueline Rivera? Ato ibagbagan, Jacqueline! Ako, ikaw, tayo ay bahagi ng sambayanan, ika nga ng pong kasabi. Pero that's true. Ay apo. Kasta unay dagiti paspasamak itibiyag tayo guys, but we really need to mention dagiti tattao behind the success of every institution. Kasta kumakin ni Bangs nga Pascual. Manon nga tawon ni Bangs Pascual as beautician. Manon nga tawon ni Bangs Pascual kas may nga beauty queen. Did she make an impact sa ating community? Meron ba siyang impact? Yes! Haan lang ngayon ta entablado, Bangs, iti pa ka recognisiran iti beauty or your talent. The World Council Excellence Award recognizes individuals who are experts in line with their skills and talents. Kunana, no sikakap nakapinpintas ipagpakitam si Casedi Gallegos, di ba? No nakapinpintas ipagpakitam kat may saka nga role model iti barangay yo. Why not? Di ba? Ito tayo deta. Kitain nyo ni Doc Heine as the formulator iti TBCOS. Iti naka-formulate iso na as a natural doctor. Naningga ka din ni Doc Heine Tamayo, being the Lady Ambassadress iti World Council Excellence Award. Namingga ka di, mani-mani kad lang, te makalakulat TBCOS iso lang to obrana. Tapno adama pa ni igatang ti make up na kasjay. No! Haan nga pera no dikiti, kanayon kami nga mangyuswat kada Doc Heine Tamayo, iti medical mission, kaduami digiti PNP, iti local municipal police stations, kaduami isuda. Di nga min, isu nga na-recognize da, ki Doc Heine TBCOS during the pandemic, nagbalin dito nga official drink dagiti adayanti borders tayo, our doctors and our nurses. Doc Heine TBCOS aramiden mi nga juice. Haan nga pinagtangtang sit apo nga ni 5 or 6 or 7 million pesos ti worth na or even more. Tinait ito din nga agas iti NGT kadagiti medical missions na ikan dagiti tattao. Sino ti pilpilyan tayo? Awan pilpilyan tayo apo nga mapanpangikas ka saan iti medical mission. Nga dagiti recipients tayo, these are the women, the most vulnerable individuals in our society. Dagiti pada nga narigat ibiyag na nga di pa makagatang iti paracetamol na uno vitamins na. Ni Apo Police Station ti Dingras kadwa dita ni Ma'am Divina, ni Apo JM Calderon ID, itatan ni Sir Julius Basalio, kadwami ti Pidea, Nika, and the rest, KK Kalasag, the Jacqueline Rivera, the Mildred Fernando, as guy, and the advocacy groups, the LGBT, media, multimedia, TV, radio, personalities. Ito tayo apo, hanto nga ibagpaga nga aramidin tayo detoy, tapno marecognisar tayo. Haan? Because that is our duty, that is our responsibility to help people nga agbyag, to let other people live, para mabuhay naman sila, di ba? Hindi lang tayo yung buhay, sila rin, may karapatan sila na mabuhay din, di ba? Kung karapatan ti may isang nga tao nga maikan mat iti tsansa to participate kadagiti amin nga ganwat iti government or the private sector. Ikan tayo mat isuda at di ba J.D. Ros Gallegos Abaha? Kani oo, diba min? Haan lang at agpatingga tayo, nagsweldo tayo, nga awan lang, let us give back also to those who are in need. Diba? Ikan tayo mati chance pagbagi tayo nga maangaing kapilitan apo ngamin iti panagtulong. We can help
without somebody telling you nga, oy ina di, tumulong ka man. Nga, siya apo nga min kat usarat kat yung platform ko to ask and to solicit something. One. So kung ano pa, Maring Jackie, Maring Marites de la Cruz, requestan da ka man. Taynayon dete vitamin C, uno paracetamol. Uno dete tuman ma'am, sir, anayon na o reduce lang nga matempla para dete medical mission. Kami daw aton ti amin nga kwartayo guys. Nakapabain pa ino dadto mga ala partes ti panagbiag deta nga ideklarar tayo mat no sino tinangted. Di nga min ideklar tayo mat nga ay naka-request tayo iti kastoy nga adda pangnayon ki dete pagbalance to kadagiti do doktor. Kasi tinararamid mi for the past 3 years kidati pandemic apo. So itata i-realize that World Council Excellence Award dagitoy nga effort dagiti tattao. So it's time to pay, it's payback time. It's a way of saying thank you so much kadagiti amin nga tattao nga nagbalin nakiparticipate kada kami during our campaign medical missions can dadumapay, di ba? Iso nga anaragsak tinumutibiyang nga mangi-impart pakaamu kada kayo. No adanto pa second batch na apo digiti World Council Excellence Awards nga umay into no September, October, November, and December. Kada munisipyo deti apo multi-sectoral amin nga mabalin or estudyante ka or multi-sectoral, whether you are a student, you're a teacher, you're a public figure, you are a public servant, everybody needs to be cited and awarded. Kunana, di ba? And then kaya ito nga sa UNN, this will happen apo dati umuna nga awards night mangrugiti alas 2 into no alas 2 ti malam ijay Fort Ilocanja Ballroom Resort and Casino Hotel kunana. Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino papasamak to yan jay Grand Ballroom na amin apo detoy. Umay dagiti kakatakneng nga politiko, umay dati award giving body dagiti committee kadadon to nga tao detoy. I think the guess me ti umay all in all is 200 to 300 persons to deta kasi ado ti awardan ni. And that will be a very long program. When ina di sa apetatan to trabaho kon maring napintas deta nga ganwatcho ko na. Ano man ang yung ginagawa sa yung kapatid ko na naman ni Jacqueline Rivera ay siya ring ginagawa mo sa akin ko na nakano. And then blood donor kayat dangata blood donor ko na nakasta. Into na masapol di kita blood donor and adayin apo just di kita nga pasama. Kontakin da kayo ito gagayan ken kakapsat. So, datati itakel ko lang for the first leg of our program guys because kasapulan tayo. Dagiti dadduman to nga pasamak, dagiti dadduman to pay nga detalyes dete apo will come later. Iti no makaybunong kam to kadagiti sursurat may panggap iti dati World Council Excellence Award. Giancarlo Thailand Gawing is also watching from Bares Best. Giancarlo Thailand. Ayan, so ulitak apo, the first World Council Excellence Award is happening in Ilocos Norte on July 30, 2022 in the Fort Ilocanja Resort Hotel and Casino, Lawag City. The Grand Ballroom nanto apo. So kita-kita tayo dyan. Kadagiti nangabak, mangabak, dagiti nominated, congratulations, job well done. Hindi nga amin, nakapinpindas apo. So, isegway kon, dating nga programa tayo, agyamyamay na, kadagiti, for this opportunity to be part of the media, kaputa may ibaga tayo, may ibaga tayo mang nimfa, dagiti, kayat tayo nga ikasa, dagiti kayat tayo nga aramidan, kadating bulan. So kadagiti mga bak, congratulations. Kadagitay kanominar. You will be awarded also
provided nga sumrek kayo iti qualification. Haluin na di ko na ni Marie Grace Balwis Vergara. So dati apo, dati ko na kon, nagderderetso akmatan si ka Engineer J. Bert Tomas ng iso nga ilipas ko lata deto yin apo ipakaamok kita Rio Amy Rosqueta nga ti Doc Hanis Tibicos will always be there to support your immune system. Magatang tayo ti Doc Hanis Tibicos iti buy one take one at 1,200 kadagiti Drugstores Association of the Philippines ken iti naganan the generics pharmacy all over Metro Manila. So I'll get to see the PM advance happy birthday kidate anak ko ni Antuin Sinay Sacramento nga anak da kumpadre ni Ma'am Shirley Mensinay ni Sir Rodel, I certainly want ni Compadre Rodel into July 30 deta. Hello Mang Dance, you're the best talaga. Thanks for the support kunana kasta. Of course, suporta lata ti kasapulan because we need support groups. No man is an island. Haan tayo pulos nga maikat dito guys nga agkasapulan tayo. Local supporting locals. Kaano pa nga ti may nga tao kat nagbiag nga isuna. No man is an island. Kuna na nga rod. Awan! Walang nabubuhay kuna ng pansarili lamang kundi yung pagmamahal natin, the way we get to share our love and care kadagiti karuba tayo to our family because charity begins at home. Kuna na your forgiveness, your love and care should start at home. Mangrugi iti bagi. Loving yourself, kuna nga rod, is the greatest love of all. How can you love others? No, han mo mat nga ayatan. Iti, anak na ganan. Han mo mat ayatan, ti bagim kan mo nga i-respect. So, that is the core value that I want to imply to you guys. Kuna na. No kanumat adakwam, no kanumat adaka, kaya agpabentosa, agpamassage ni Jacqueline Rivera apo nagsaksakit kano digiti kwayo. It goes with our NGT Health and Wellness mat ni Jacqueline Rivera i-advertise na man inay sa mga gustong magpabentosa kunana. No kaya iwan agpabentosa ni Jacqueline Rivera. Tumpak po namat ni Ma'am Shirley Menganoy Sinay Sacramento. Awanan iti oras awanan adapi lagayam. Anong awan ti orasan? The next leg, gayam. Yes. Without further ado, ladies and gentlemen, I would like to present to you dati sumaruno nga paset dati nga programa tayo nabayag ko isunan nga kadkadwa iti multimedia nabayag isuna ti original when it comes to letter reading. May panggap idi dagiti imun una pay laeng kasla pang maalaala mo kaya mga ganyo deti apo baro nga daan, di ba? Baro nga daan because sabi ko baro iti RPN baro iti anya aya ngam nabayagan deto nga isu ti kuana. A very very rare opportunity that we can have dito original nga talents iti radyo, original nga nagigyan iti media, kadagiti agkadakkel nga istasyon tayo iti radyo, iti panagsubli tayo apo, deti i-introduce ko, iti panagsubli tayo apo, maamuan yun to, ipinakikilala ko sa inyo. Right after deti commercials tayo, mga ganyan to. He'll get to read basaan na dagiti letters yo in the person of Kuya Mar kunana. Amo yun ni Kuya Mar, iyam amunam to ti bagbagi na ito no madamdama, isuna ti agibasa kadagiti problema yu iti ayat, problema yu iti love life, problema yu iti amin mabaling nga pagsasaritaan. Renz Portela, mabalin yun to nga pagsasaritaan kan bigyan natin ng kuro-kuro kantay tumat no anati masauta yu kidetang nga letter through our comments and through sharing.
deti programa tayo ti Anya Aya. And this portion apo, kat napanaganan iti puris kunana. Ana ti puris, di ngamin ti puris something nga datay na upit mo, kat di nga puris hanga na ikat. No hanga maikat ti puris kat agbalin nga anek-ek. Iso taan anek-eken, iso ri-naan ni ina di. No napurisan iti kalunay. Napurisan, at danay tudok. At danay tudok iti personalidad na dapat nga maibasa da kita tapno mabagbagaan kan mailawlawag no anaman deta nga problema. Kung na apo, kantaem nga min inay kung na walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Kung na. Thank you so much kada kayo nga nag-participate kaday toy nga programa ti sumaruno. Right after the commercial, let us all welcome Kuya Mar para iti programa na nga or segment detoy Anya Aya. This is what we call puris segment. Iti panagsubli ni Inadi for Anya Aya. Agsubli kam to right after this commercial break. Promise, agsublin to. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. When I was tested with COVID-19 positive, there are a lot of things that I did. First, I kept myself healthy. I had a good diet, good sleep, good medicines, and also I had Doc Honey's Tibicus in order to boost my immune system. And I thank God I was able to survive the COVID-19 virus. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I'm Dr. Bobby Misa Brimong, the World Council Chairman in the entire Asia Pacific and the rest of the Philippines. I would like to invite you in advance the World Council Ilocos Norte, Ilocos Region, headed by Our Lady Queen Ambassadress Dr. Marilu Hani B. Tamayo, together with our Visayas Region support. Kami ay nagagalak na kayo ay paglingkuran sa Diyos sa papuri para sa ating humanitarian service. Kaya po kung kayo ay taga Ilocos Region, iniimbitahan namin kayo to join the World Council Humanitarian Service. To God be the glory.
Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Nembag nga oras, kadigiti sa amin nga dubdungeg ka nagbuy-buya itata, iti NGT Multimedia Network, NGT Wellness Center. Ken iti DCRL Radio Ronda Batak, Ilocos Norte. Dito NGT Wellness gagayem ken kakabsat ket ada iti studio na dito'y Barangay 53, Riweng, Lawag City. Ket dito'y kakabsat ket first time nga muna nga episode ti Poris ni Manong Somar Manuel Agustin iti Anya Aya program. Ket mga rod di kayo may naganan nga naayat nga kanayon nga mang tartarabay, kanayon nga agbuy-buya iti Anya Aya program. Luzon, Visayas, Mindanao ken itintero nga lubong na imbag nga orasyo. Ket sapay la kumata magustuhan nyo deto'y nga episode ti Anyaya. Ket ag-comment kayo laeng, i-like yo, i-share yo. No anyaman dagitay kayatyo, ag-advise kayo kalpasan deto'y nga intay manggigan nga istorya. Ket mabalin laeng kakabsat. Ket hi, Engineer J. Burr, iti NGT Wellness. Ken hi, keni Dr. Hani Tamayo, keni Brad Roland Tamayo. Iso da dagiti mangimatmaton iti NGT Wellness. Ken iti Radyo Ronda, DCRL, dagiti staff, manager, technicians na imbaga orasyo. Ato yan nga intay rogyan, deto'y may isa nga pakasaritan nga kabsat. Kumusta kayo amin? Anya Aya. Ato manen ti Poris ni Uncle Somar Manuel Agustin. Intay basa naggapu ken ni balasang JM. Saan nga pudno anagan? Siyak ni JM, 16 titawin kon, ada kon iti sekundarya. Kaya dudua kami laeng agkabsat. Pada kami nga babae, 14 years old. Kasangwanan nga nagpahungkong ni mama, ilingid tayo tinagan na nga Lita. Ket mayat ti ornos iti biagmi kada papangko. Ilingid tayo laeng itinagan nga Kirby. Ni papangko ket may isa nga tricycle driver ket ni mamangko ket agtagibalay ngem no dagduma ket makilablaba kadagiti mayat nga agpalaba kadagiti karkaruba kadagiti aruwaten da. Naragsak kami ka FB nupay narigat ti biagmi. Ngem kasla arig na iti biagmi ket isang kahig, isang tuka. Ako. So nga, nakapanunot ni mama ngaag-apply iti abroad. Saan nga imanugot ni papa, idi ununana ngaag-abroad ni mama, ngem napaanugot na metlaeng ngaag-abroad, idi kamawdyanan. Nag-apply ni mama, tapnoag-abroad. Alisto nga na proseso ti dokumento na ken papeles ni mama. Ket di nagbayag ket nakapan kami wenno nakapanen sa Hong Kong ni mama. Talo nga tawen ti kontrata na ka FB. Naglabas ti umuna nga tawen nga awan iti sidong mi ni mama. Ni Mama Lita nga anos nang ipatig. Dagita iti iliwen mi ken pakaikawaan mi ken kuana ita ta adayon iti sidong mi. Nanamay kami idi
Ngemidiadan dya abroad da kami ti agluto, aglaba, agdalos, agtagibalay. No sumangkapit kami nga gapo iti eskwelaan. KFB ni Papa Kirby ket manmanupay nga agawi din iti rabi. Kaslapay ket din ada paglukwa-lukwan na. Kasaray duawen no talnong aldaw nga saan nga agawid. Ken no agawid ket nakainumen iti nasanger. Dandanin dua nga tawen ni Mama sa jay Hong Kong ket kumarkaro ni Papa. Kumarkaro nga ginom iti nasanger. Agibarsak pa yen kadagiti kardero, lunglungan iti kusina, ken ibalbaliktad na pa yan ti lamlamisaan kada tugtugaw. Naimbagtahan na nga buungin pinubarsaken deti TV nga ginatang ni Mama. Ay bi oray no matmaturog kami no nabartek nga sumangpet ket ikugtakugtar na amin nga tugtugaw sana ibalbag ti ridaw ken rikep ti tawa. Ket oray kami laeng makikigtot ken madandanagan kami iti kabsat ko. Nawan tinaimas nga masida ket ipaawer na ti kaldero ken kaserula ngayan ti inabraw wenno dinengdeng ket pagsasawan na kami. When Uncle Sumar pinalpalabas mi daytang aramiden ni Papang. Ngem adamet detay ko nada nga numapunuan kan. Intawag mi ken ni Mama ti aramiden ni Papa Kirby. Ket ag video call siguro ket sidiren na ti amak. Ket no malpas da nga ag video call da kamin ti pagpupungtutan ni Papa. Hoy! Anyamanin ti pulpulong yo. Kini Mamang yo. Maminsan di kayo agipulpulong ha. Tapnon di kayo tumakaraman. Kanyak! Pinangbut-buteng ni Papa. Uwen Papa. Eh, kung namin agtik-tikiker. Kel Sumar. Uncle J. Bear. Isang arabi nga nakaidda kami iti kabsat ko ket simmangpet ni Papa nga nabartek ket gimlong ti boses na nga nangayab kanyak adday ti kusina nagdardarasak nga napan iti ayan na. Jak ninamnama nga nakabrief laing isuna ket idiadakon iti sangwanan na ket biglanak ngay narakok di Papa. Iktutak. Sa bagay, dati nga raramiden na kanyak. Ken iti kabsat ko, deta. Oray di saan pa'y nga nagabrod ni Mama. Kunak no hustunan, dayjay nga panangarakop na kanyak, Uncle Sumar. Ngem saan ta imirot ti arakop na ket adan ti bibig na iti bibig ko. Dan mariknak. Nga natangken iti uneg ti brief na nga dumdumukol iti babaen ti posong ko. Nagaligaggetak ket rinugyanen ni Papa nga linips to lips na. Inwadag ko ti rupa na ngem binagkat na kiti katre nga ayan ti abay ti kapsat ko. Abay ti kapsat ko nga amok nga di pa'y nakaturog. Ngem saan nga nagtagtagari ti amok nga mabuteng ken ni Papa. Kinawiwitan nak ni Papa iti nairot. Jak maiwadag tanapig sa isuna. Aging ganang nga naikat nanti amin nga arwatek. Jak makaykis tapno kumamangeg digiti karuba. Kaputa pinangtaan nak nga patayan na kami nga agkapsat. No agikisak. Kenawang kano ti pagibagbagaak kadagiti kabagyan mi kada karuba mi.
Nangruna nga jak ibagbaga ken ni mama ti aramiden na. Marimenak iti amak, daranak, ramesennak, ramesen na ti dayaw ti bukod na nga anak. Nariknak ti panangay ayam na kadagiti duwa nga turod iti barukong ko. Keno da dumaket ay ayamen ti dila na ti dila. Makapakpak, makaduldul o anak, KFB ang Kelsumar iti aramiden na. Aging nga nariknakon ti panangidugal na. Nariknakon ti panangitugal nga itinatangkin nga banag. When KFB binirhenak ti mismo amak iti abay ti ading ko nga nakaedda. Iti isumitlay nga katre nga paged-eddaan na. Alpasan na deta nga inaramid na kanya ket nagpangta nga awan iti makaamo tano saang ket papatayen na kami iti kabsat ko. Nagsakit ti bagbagik iti kabigatan na. Kasi gayam tirik na ti mabirhen. Medyo agpak ka nga magna tana sakit tinamayan na ti bukod ko nga mak. Oray mamin adu nga digos kada sabon ket saan nga maigkat. Ti mansa nga naaramid ti bukod ko nga ama. Ulit-ulit tinaramid na kanyak, Uncle Sumar, Uncle Jaber. Ulit-ulit ti panangrabngis na iti dayo ko kadagiti rabii nga isasangpet na nga nakainom. Abay ti kabsat ko nga agbubuteng. Oray pa yan iti aldaw. Nung madamak agdigdigos umaynak ramesen. Nagsangsangit kami iti kabsat ko no dudwa kami. Saan kami nga makaipulong iti karuba ken ni mama? Wenno ken ni mama, ken kadagiti kabagyan mi. Asaray agsalsaludsod ni mama no anya ti mapaspasamak kanyak. Tano tumawag ket agluluwa. May isang rabi nga mayat titurog mi dinadlaw ko ti amak nga imabay iti katre ngem ti kabsat ko nga 14 years old. Iti sublat na metlaing nga ramesen. Kasi ti aramiden na kanya. Awan tinaramidan ti kabsat ko ken kastamit kanyak. Kayat ko iti agikis. Iti pungtot kastamit iti ading ko nga nagpabusoy ti aramiden ti bastos animal karasaen nga amami. Iso nga nakimputot kada kami. Kaya't nakamimet nga pututan, Uncle Sumar, Uncle Jaber, KFB. Saan gaydan? Jack mapakawan, kabutauray ti kabsat ko, ket inraman na pay, iti kinademonyo kinababoy na. Saan nga bali nga siyak kumalatan ti kaskastanang em, dua kami ni ti kabsat ko. Nawan pa yan ti ganas mi nga mangan, mapapaumel kami kada ito nga raramiden ti amak kada kami. Intortured ko ken ni mama nga nagpudno ket kunana nga ibagak kadagiti kakabsat na kadagiti ikit ko nga karuba mi tapno ipapulis mi ipapulisyo kunana. Gemno kunak nga no pabalod mi kaasi ti amak nga mabalod. Ngem kuna ni mama nga saan nga rumbe nga kaasyan ti ama nga awanan puso kenandaan nangisit nga rikna. Kasta marud KFB Uncle Suma inaramid mi tinagipulong ken ni Auntie Lilian ket insigida nga tiniliw ti pulis ti amami. Child abuse, rape, naiuli ti kaso ken kuana. Non-bailable ken mabalod iti adu nga tawen. Adan iti kulungan ti amak ket umawawag kada kami ngem agbababawi nga pakawanen mi kanon. Naramid na kano dayjay gapu iti iliw na ken ni mama.
Ngem sungbat ko ken kuana nga mabulok iti kulungan. Ore pay no mabitay kaputawan serserbi na nga ama. Imawag ni mama nga nagkumusta kada kami. Agawid kanon dito'y Pilipinas. Saan na kanon nga ipalpas ti may sapay nga tawen nga nabati nga kontrata na. Taiso ti umay agaywan kada kami. Imbag ta saan kami nga nabuntis Uncle Sumar, Uncle Jaber. Saan kami nga nabuntis iti kabsat ko. Nagdinamag iti barangay mi tinapasamak kada kami iti ading ko nga ni Shirley. Nga da ito iti sobra nga pagbabainan mi no da dumaket dakes tip adda nga pampanunutek. Okay, ato'y pa iti may isa nga pamalagip. Sa tayo ito'y itultuloy da ito'y pakasaritaan tayo. Okay, Jaber, go ahead. Protect yourself and your loved ones from COVID-19. Give them the best nutrients to your family, your PPE inside your body. Doc Honey's Tibicus is a combination of probiotics, prebiotics, and enzymes used as a supplemental health drink formulated to support the immune system and regulates body functions. Doc Honey's Tibicus is FDA approved, halal certified, and DOST assisted. Formulated by the most decorated and awarded locally and internationally, Dr. Marilu Hani Beras Tamayo, Doctor of Ministry in Alternative Medicine, licensed acupuncturist, and the President of the Integrated Naturopathic Association for Asia and Pacific. She is also a member of the Diabetes Society of the Philippines. Doc Honey's Tibicus. Diyan ka bubuti, diyan ka gagaling. Anak ko nga 2 years old. At dahil bukti po na, tibicus pag-alas ko. Ano tinitilak na ibinikat ko, kay magani Doc, kay marikititi ko. Kasi niya po nalaingin, awanay niya bukbuti pusunan. Then very active pa rin. Hindi nga makabangon. Ang ita, tapos sikata na, ang lulolakan, hanga mga puti. Hindi lang tititi ko. Kasi na ako, very active pa rin. Alay ko na sa akin. Kasi siya, yes, lalak-lalak hindi. Yang kasi na po medyo adalit kasi kaya lang nakikipilipos ni Doktora Alita. Tay tultuloy kakadwa dati dandanimit ten malpas nga istorya ni JN. When Uncle Sumar, Uncle Jeber nadaduma kadarabii matagtaginip ko ken ararapa apek ti panang mulmules tsa kanyak ti bukod ko nga ma. Agtigtigergerak. Ngem, adda iti datdatlag nga mapaspasamak kanyak. Pasaray birbiro ke kon nagiti pampamayan kanyak. Ti amak. Pasaray agik ikisak. Ken no daduma Uncle Sumar. Pasaray agbudo-budo ti marikriknak. Pasaray pa'y matagtagiinip ko nga ibababanan dagiti arwatin ko. Arwatin. Uncle Sumar, ka-FB, anya iti aramidek. Tapno mapukaw iti pampanunot ko. Dagiti napasamak kada kami iti kabsat ko. Tauray iti kabsat ko, no anya iti nakmarikrik na ita, isumet iti namarikrik na. Sangsangit kami. Ginarakop kami.
Saan pa nga nakasangpet ni mama, ngem tapnon may liliwag ko daytoy nga trahedya iti panagbiag mi kinalikagumak nga impatulod kada kayo daytoy apakasaritak. Bueno, no asinuman iti mayat nga mangited iti pamalakad advice kini JN. Iyem din nakabsat mabalin kayo laeng nga okay ba ang sum natin, Engineer Jaber? Ay, hindi pwede. Ano lang, sa comment portion na lang. Okay? JN, pagayam ko, napintas unay, hindi kumapay. Ngem, tayo ko nam nga mabuteng ka, kaputa, pinangtahan na kayo ni Amayo, nakadakdakes dito yung ama. Ngem, adamin, nagiti ka kasi nga naganak, aglalalo no iso dakit agus usarday ti may parit nga agas. No, sobran ti inumda. Yan na pindasunay ta saan nga nagbalin ken naipabalod yo ti Amayo. Saan nga nasken nga kaasyan dagiti kakastoy. Digitoy nga naganak ket gusto. Dita pagbaludan iti pagyananda. Yamin, Engineer Jaber. Balasang ko, JN. Agpa tunusumangpet ni mama yun. Tilaing may ted ko nga pamalakad ket. In kayo iti may isang psychologist. Agpauman kayo iti eksperto iti panunot, eksperto iti rikna, psychologist. Tapnon maited da iti umno nga wagas. Tapnon maininot nga malipatan nyo dagiti pagteng iti biagyo gapu iti aramid ti Amayo. Mapanka kadagiti oray ayan na oray anang sekta sumrek kayo iti kapsat mo. Agpauman kayo kadagiti pastors, dagiti church leaders. Tapno ti kastakit mapalag-anan dagiti riknayo babalasang. Amok nga aduda dagiti makatulong kada kayo tapnon malag-anan iti dagensenyo. Okay? Detalaeng iti ninak may baga JN ket niya po iti mang bayabay kada kayo sana kayo mabaybayan noong pay day iti madinga nagdalanan nyo. Ket basta napigsa iti faith you iti Apo. Amok nga makarecover kayo. Amok nga no ilalaing nyo iti agbasa. Saan nyo nga patpatsyan nyo nga dingdinggenen digiti bagbaga digiti karuba. Tilata dinggen yun. Tilata nakakonsentrate, nakasentro iti panunot yo, ket ti Apo nga namarsua. Okay, datalaeng, ket sapay la kuma, ta nakaitedak iti sangkabasit, nga pakalag-anan tirik nayo. Okay, Engineer Jaber, dito yan, kakabsat, mampay daytoy nga programa, ket paralaeng kadagiti nataingan
gaputa kinalikagom mo, gaputa menor de edad kayo pay, kinalikagom mo, numan pay inlinged tayo iti kadagiti putpud nung anagan nyo babalasan ko. Ket dito yung programa, ket para laing kadagiti adults. Haan nga para kadagiti minor. Lalo ket adda tayo iti social media, adda tayo iti media network, ket saan nga may screen dagitoy nga istorya pagayam ko. Ngayon, at least dito surat mo ket iniskrinan tayon, kinasayan tayon digiti na dumatap nun iti kasta saan unay nga agbalin nga na berde. Sunay tagngina, Engineer Jaber, iti technical side, iti management, iti NGT Wellness, ni Doc Honey, ken ni Brad Roland Tamayo, toy anak ken kabsatyo o DCRL, Radyo Ronda Batak, boss, kaya mga technician natin dyan, pakadakon, toy kabsatyo. Wino awisen kayon tumanen, iti sumarunong parang ti Anya Aya, ti episode na nga Puris ni Uncle Sumar. Ti kabsatyo, Sumar Manuel Agustin. We love you all. Babay na babay. Mabuhay tayong lahat. Anya-aya. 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 Pagkakatawaan nga agkakaruba. Anya-aya. Pangsutsutil ka dagiti pulpolitiko nga agkakapusaksaken, agkakataraki. Anya-aya. Anya-aya. Ray-rayaw ti aldaw, aperme iti gargaragga. Anya-aya. Anya-aya. Programa nga umay mangray-rayaw kada kayo, mangsusutil kadigita kaunggan nyo, mangragragsak kadigita malidlidayan na puspuso yo. Umay kayo ang kaarubat at inggen, ti gargaragik a programa dito'y RPN Radio Ronda sa Istres 9 apagpusipusan kadigita radyo. Umay mangparparagsak ken manglilinay kadigita in kayulutlutuin da inadi Rudy ken Honeybee kadwada pay Dalulo Rocky ken Lola Beshi. Mangrugi kada oras iti alas 10 iti bigat agin gana alas 12 iti tinga ti aldaw Lunes agin gana iti Biyernes nito'y nalataken kaunaan a radyo ti Kailokuan. Anya-aya. Walang pikunan, walang personalan, it's just pagkakatawahan lang.